Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchidin Hansepi, Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta. NGO APHLC James Hanse lapen alang litum claim rapper atum pen APHLC amen nangchonghu dundetpu J.I.Kathar nang karbok aputaksi radaphan peklar dakpen kethan ponche phansi pherang ke amai kepa Arkoi niphai isiarni NGO APHLC James Hanse aruatum J.I.Kathar phan puthot pherang ke amai ingni ponsi Kathar asang ho phan lamvoi kepipon angkok alamthi lapuson helo APHLC amen nangchong hudun detpu akoi nang kepipon lake ahokkali a theke APHLC amen ke government along registration ke enpon ave bangso ave detlangpu nelitum theklong si nelitum guwahati along APHLC NGO pu registration asai claim pon long loklo jongsi mani laso APHLC amen pen registration ke entang do puasonte nelitum lason registration claim credit ji apodlo seta pini nelitum si registration claim vek apot si nelitum hello original APHLC lo pusi ning jepon Nanglitum J.I.Kathar si APHLC amen nang endunrinon mate nang chekrong dunrinon pusi pherang kya mai kangni pen isi penisi alamthi pangrum ponsi pherang kya thengno pen lamthi thanpo tangte alanglitum pherang kya thengno kupipi alamthi si kaning jepon ma angton pen arjuponik tha News report Karbi Anglong News Channel Nelitum press media along kewang nang ko alamthi la pohelo Patumi head Jom J.I.Kathar Nelitum non dobong APHLC James Hanse Peter Tiso Agustin Kramsa atum APHLC abangke kachonghu pusi nelitum manangke bok alam thedo halabang solama pusi pini nelitum putot alang nelitum pan lamvoi pintu nasi pini ladak paso media nelitum nang pan chukaiglo nasi pramsi nang pan kropilo Nelitum manchu pateng pen, nama tumpi ni ladak kewang pen, nelitum malam kewa ponci aphan. Lasi, isi alam lagi ahok je alam tum nelitum ban kepat cumbe, wala bangge lagi ahok alam kali. Lasi, ahok alam bangge lahelo nelitum APHLC ada nelitum NGO registration ke kuri damji pohut, ke claim nami pohut, nelitum ada arjulong je Karbi Anglong along ba Northeast Assam along je la pusonamen doma itu marjulo la pelan tu nothalo la pusonamen itu marjulong lelang avelang kadake registered NGO punon ba kapre punon sita la pusonamen theklong lelang pusi alang itu ne punan thanolo la sunang tham pe joksi ne tu ke la bangso APHLC aprang 1960 ani kana hotpen ke sengtan ba ke sengasong itu ningdo Atila bang so ke seng mansi megla tu mansame state long lo. Kasi halo so state ke long lo pun si nitum ta alang tu ma motive, la benang tu objective, alang tu ma kemang, a preamble constitution kato wesa me nitum ning dok perfect, la ben nitum ning sam perfect aposi. Yung si avelang te la bang so a song mate all party hills leaders conference la bang so a song pe nitum relation kuri pulo. Government along la sidatum claim lagi akaprek la sono song dak thegong la penebelang pojo nesi la ke nitum ke seng chok jongsi la puson nak tak amen hada do ko kasonte la puson thoda ben ke nitum NA la penitum dengde la penration kurire mon sabe awle da posi la penitum ka chiwa penitum ning do ko posi la bang so song make nitum enang ko lo la pen endet lo la sinitum pan chonghu punang ke bok la solam ke chok chi atela puson amen ada nonanda avelang pen kantela la ke nil tu man chotla aposi la ke nil tu ning document lo ning hangamen lo pena somen ke la ke nil tu man lo sido chotpo J.I.Kathar tu mitu manang pu alam la ke hockey la pen chokche la pen alam tu mabangke udam elo puten non APHLC bang tu chipu bom la ke tu chipu jike a right avelo au dikara avelo antu la bangke chipu pedes asonsi messenger posi nili in pen pangdak lo Sony alam nil panangke bok do, idora panangke bogalam do, la pen agosin gram sa panangke bogalam do, halabangke nil cuma pan Christian amun pusipu. Nilimenda pulo James Hanse ke lagi school pensi, Bible school pensi lange ke pas abang fulo, la pen apo pante evangelist lo once nil panang kuda, ahok alamangke. Setame
Ladake hormola mawe Ladake kupine color salamawe Ladake democracy adela bosi nilitum Christian atum posame ba homari tum posame akaprega tum sitame ladala bangke nilitum rara kam claim pon dia phan ke mia kam claim pon bangke nitum ke claim ji nitum methang individual personal to right do aposine Christian amoni posame nili Ladak ke claim pon ji nili right do bosi ladak bangli ni claim lo la penalangli nilitum pan Christian amoni tum pan ponang kar bok la solama ni tum dengun ela pen proyune athela ke chok chip pi kalam lo sin dam dam atheke Christian honghari kapre dharmo akur lahaji pupe pinsi itum rat kosong se kang thur pon thekchima labang sora kosong sa prang pon thekchima hala sobang se iltum matha ponangji laben hala sola mang se tum claim ponangi pusi neinut Christian amonit pusame methang alongri alongpat akhe horong kaching horobosi ni methang rom jot tukali honghari punon laben aron kibi punon lapen Hindu atum punon sida nitum politics se claim poke democracy longke lahai nitum jibu potpe ate India lake Asia secular country itu kopia dharmo sike kroyima kopia dharmo sike enchima laso bangai dum dak chipulongle lapen je kham kelongle bosi alangli niliphan dharmo lam nang pu pot ni ning dublo lapen laso bangke nili ning samse bosi alangli panili lamvoi ki ingtung lapen son thomla bangke pulo lada non nilitum parisi helang dat Karbengo Thomas Council Dr. Tuliram Long Hangaphan non aron repen dat Karbiang Long hoilong kedo Nagaland hoilong kedo hadak aron repen kedo tumpan forest long lelong kedo tip atumaphan non hejong ningkan hini ningkan githom ke wang pen halo so forest long lelong ke do pen ke thap pen hadak aron repen kedo pan ke nitum eviction ngi posi lo pilo lasi labang solamta alang li bangke plunglong le labang so atuma khe labang so ke do tumhan hadak pen tereng le plunglong le posi lang pu labang ke il tumhan memeda ji posi tumhan adam ache dagi itu methang long ri methang long patlo itum adim jongsi itum chirai dunde itum jongsi hadak chilang nude bude masilang ponilang ituma cholo posi la rure penge do tumhan ke nilihin pen bangke plungwek nanti posi kudam lo hadak nilitum kudam de la soke halabang soke kudam de sa aron repen forest land long ke do bangke eviction wek nanti posi nitum uthot da Karbiang Long Thomas Council government lo local government pada nitum hinpen tunri nam lo lalu ni bangke non tum advisor dolang pen secretary dolang lang tum hinpen si uthot ni pon tupa non nilito makimang APHLC since 1960 Meghalaya long ban ke form ban alang litum ke kadowe all political party chingrum pet ban hembrek nangji pusia la bang suhut hembrek ang lo bang hembrek long talong APHLC ban idum hal bang su aru sikang tum de original juntu mane APHLC hembrek long lo ayu jume ke do tanga men APHLC ke langso possible idum ta government sites along checking lo hala da APHLC buka job registration mate register idum thekdam mongwe aposi nitum labang so bangke arona tengpen government no labang so nitum APHLC men bangke na register pinang gipusi arona tengpen idum ba registration nang pilo de labang so pen si nitum hemprek khan ilo lapen han ipom hemprek long tiga bangke labang so APHLC ke lake ingtong telu kache song bangke kaprek a district Jeneva Telangana sekame 2014 anika no ada hemprek ipihot ke ilitum eda Karbiang Long ke aning ichupedu dolong tipi towar ke block lai sika do kawe nang manu kachesong ning chepoi nun kato kawe bos tame ilitum ning si wetpen chesong se hala so wetpen ta lasinon nitum matalo je all party hills leader conference but all party na dolang nang ki pumatasi nito all party panyong se chesong lo pote Meghalaya zone state kelong ya chance sa pangke thetan do all party na no tang te all party na nam lo pote government na arju ki apressor si black taki kali mandi laposi nito all party hills leader conference non hejong ni namito rat no me thebon ko je
ASDC Ratcharia songs na me nitum pen hemprek hang rapen na pusin nitum labdon chetok on labson se kaprek song Ratcharia song organization atum ta labson se mat asi claim na ko hemprek apan ke nitum ke nang ke lason muni le nang ke Christian le nang ke company hong hari le nang ke lapule pula itu labson bang jiputot te na ko itu mo konsep karbeng long asi bang ke isiven nang ji hemprek kang ti nitum long na ko de nang li nelitum non hemprek kira hang along yong si laposon nang pudun top nang pudun sip yong si domom lang ko tang de nang li bai litum ke kumantu si hemprek long lang de la se kechipu top kechipu sip lo ko tang de la ke thek lor lam lol ke methang yang bong si chepa ko apot si la bang ke non litum kar dia tum in tonang ko kechipu top kechipu si da bang ke nor bang ke litum ko son si la bang so hemprek ke long ji ma ili ning da me litum cheber technology de che control technology ini istame ne tekne lo setame japo tekne lo tena alang itu japo to cara tuna hemprek apan pura katu ko beta bang te kusi itu mata li lasi itu alang di J.I.Kathar lo person statement ki dia bang itu ningoi piglo la pa itu condemn lo je alang li mopi la person bang ki pe de japan alang li inur IAS retired to inur IAS retired muni jongsi dage kar biang long land pu jongsi alang specific माने जोंगनाम से हे प्रोग्राम चला गए ओपीआई आईएएस रिटायर्ड मतलब बंगा देख कली मदे ट्राइबल लैंड के लगे जनरल फॉर्म कॉन्सेप्ट नाम लो एज पर कॉन्स्टिट्यूशन लो के बोन दमे डाके लितुम ट्राइबल लैंड लो से तो कार्बियन लो तो के ट्राइबल लो में कार्बी है कार्बी लांग लो मसे मोफी ये तुम चुनिंग री लो मोफी लो सोन वस्तु बांगे अलांग ली राफा पमुंग हे दजी मसी चुनिंग री लो Sar Bidor Singh Lekhe Aphan Sar Inghi Lekhe Arong Asar Anghoi Kepatpo Lakha Kripli Korkanthi constituency Dongmukak police station ke parlo Sar Inghi Lekhe Arong Tekelangjun Moza Duar Dikharu Dongmukak Adung Het Sar Anghoi Kebatpon Sar Bidor Singh Lekhe Aphan Si Radatum Chedon Sarpen Alangli Pansi Sar Anghoi Bangni Pon Longlu Labangso Sar Kebatpon Amayalong Babutogmi SGB Ahin Bensi Sar Kebatpon along Mai Chepahem Puponsi Sar Bidor Singh Lekhe Aphan Sar Inghi Arong Arwaratum Ning Chetheklong Lapen Chedon Sar Pensi Alang Lipan Sar Inghi Arong Asar Keramtang Arkoya Chiklo Nipai Inkoira Troxi Arni Alang Lipan Si Sar Bat Pontanglo Lapen Kivang Tuchilang Arnia Pan Setami Mesen Me Etpen Alang Lipen Setami Rong Arat Aswatumpen Jingi Chetan Chimu Ponchia Pansi Ning Aklongpen Jisik Ponlo Lapen Arna Malong Setami I hear Jume Ahowang Johang Chongduk Ponlo Lapen Sar Inghi Arong Asar Kebat Ponalong Kejapon Pamichi Aphan Lapen Kapiter Pipon Pamichi Aphan Karbi Anglong Rong Asaramai Kara Asong Atumpen Sita Sar Bidor Singh Lekhe Aphan Sar Inghi Arong Along Sar Anghoi Pat Ponlo Lapen Kadukave Kachetongdun Don Rabdoan Atumpen Setami Choran Isan Chulin Puisi Mesen Me Etpen Sar Kebat Amai Pachun Ponong Pami Lupusi Perang Ketumaphan Tami Alang Litumpen Setami Nang Thandu Dong Mukakpen Nang Kilo Berta Ren Singh Killing Report Karbi Anglong News Channel Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu